Aji sabse age apni khan pra jana laga news pra shuru kuribo. Ki karne ase koile ja kali pra Nagaland government khan pra Naga Army mani Naga politicals group karne committee ekta banaise aro etu laga naam tu Political Affairs Committee koi kena short form pra PAC koi kena etu tai khan high level chief minister laga enika tai khan level te pra etu date 9 May te pra meeting kurise koa ase aro enika decide kurise koa ase aro etu la committee te yate Nagaland laga MLA minister khan pura shamil kuribo koa ase aro etu Nagaland laga etu Indo Naga political issue koa laga etu Naga political issue tu tai khan pra jaldi problem solve kuribo karne Naga army khan pra fight kura laga na etu khan solve kuribo karne enika committee banabole hoise koi ase aro etu tu sabse khushi khobor ase, hosa bi etu fruitful thakise koile etu karne etu sabse age apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki ja kali Chakhesang Students Union khan pra Nagaland te etu Armed Force Special Power Act thaka tu etu aro bi April date 1 pra Union Minister Home Affairs khan pra Nagaland te bi extend kuri dia nishina. Ete Chakhesang Students Union khan pra condemn kuri ase aro Chakhesang Students Union khan pra koi ase tai khan la unit kiman ase tai khan pura ke order di ase mane directed kuri ase ki ete security forces khan pra ki ki laga etu function khan hoile operation ki ki laga kurile bi tai khan logote cooperate nakuribi koi ase, cooperation nakuribi koi ase, absent kuribi koi ase. Aro enika tai khan pra oppose kuri ase Armed Force Special Power Act, AFSPA koi kena Nagaland te thaka laga tu. Etu karne etu bi ekdum short pra update apni khan ke janai di ase. Aro etia tu ekdum hobo laga news tu enika ase ki USA te etu maiki pra tai laga ama baba ke sue kuri ase. Etu matlab tu court te case larai kuri ase. Etu tai laga parents khan pra tai ke na hudi kena tai ke jonam kura karne. Etu olop bagala ase, hoile bi international headline bana ase. Ki karne ase koile, kinika ama baba putu tai ke jonam kuribole tai logote pra permission lobo, enika stomach bhitor te pra, pet bhitor te pra. Hoile bi tai pra enika koi ase, tai laga ama baba pra tai ke permission na loi kena etu dunia te paida kurise koi ase. Aro etu nishina tai logote enika sue kura ase, aro internet te enika ekdum breaking news hoi ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki India laga journalist tate BJP workers khan pra na kun pra thik pra tai ke assault kurise koi ase. Ki karne ase koile, etu journalist pra khobor paise ki Home Minister Amit Shah election rally te tate BJP party khan pra manu khan ke, public khan ke 100 rupees di kena etu la event te attend kuribole dise koi ase. To etu karne etu journalist pra tate BJP workers khan ke question hudise ki, hosa bi apni khan tu etu public khan ke 100 rupees di kena Home Minister Amit Shah la rally te present kuribole dise koisile, ultai etu manu khan pra etu journalist ke thik pra assault kurise koi ase. Aro etu tu ekdum bia la khobor ekta ase. Moi khan pra jana ase, yate Nagaland te bi enika nohoile dusra state te bi enika political party khan pra rally kura time te public khan ke poisa di kena ahibole de. Iman bishi ahise etu kobo karne, etu media te dhalibo karne. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro sabse dangor news tu enika ase ki, aji Monday te pra Supreme Court khan pra etu manu khan pra Chief Minister, Delhi la Chief Minister tu tai la khurusi pra hatabi koi kena petition file kura tu dismiss kuri dise. Detail news tu enika ase ki, ajikali pura manu khan pra, manu bishi pra High Court te petition dhali kena etu Delhi la Chief Minister tu khurusi pra hatai dibi koise. Hoile bi High Court khan pra enika nakura karne etu petitioners khan pra gussa uthi kena Supreme Court te, India te sabse top court te jai kena request kurise, etu Chief Minister tu khurusi te pra hatai dibi koise. Hoile bi Supreme Court khan pra etu case bi dismiss kuri dise, koi ase ki etu tu Election Commission khan pra sabo, aro tai tu election te, tai khan tu election laga te tu involve na kuribo koi ase, aro etu case tu dismiss kuri dise. To etu matlab tu, etu kun bi etia tu enika case petition kuribo, tu file kuribo na paribo, etu Chief Minister tu khurusi te pra hatabo na paribo, aro tai pra khurusi pra hatabole ase koile khali tai la manzur, tai la khushi pra hatabo, nahoile court khan tu etu laga te kete bi tai ke touch kuribo na paribo koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki aro bi Delhi High Court khan pra Narendra Modi logote case ekta aha tu dismiss kuri dise. High Court khan pra koi ase, tai khan bi etu laga tu involve na kuribo koi ase. Ki karne ase koile, tate Congress khan pra aro dusra manu khan pra milai kena High Court te file ekta, petition ekta dhalise, etu Narendra Modi logote action lobi koi kena. Ki karne ase koile, Narendra Modi pra bar bar enika koi ase ki, Etu Congress khan pra power te ahise koile Hindu manu laga nohoile public laga wealth mane tai khan laga etu ghor khan, mati khan, poisa khan, gold khan pura loi di kena Muslim khan logote distribute kuri dibo koise. Aro dusra case bishi eneka ulta pulta Congress khan pra nokoa laga eneka koise aro eneka Congress khan laga nam budnam kurise. Etu nishina tate manu khan pra petition file kurise. Etu Narendra Modi pra etu kiba biya laga dushman kuribole laga eneka khota koi ase koise. Etu karne tai logote action lobi koise. Hoile bi koa nishina etu Delhi High Court khan pra etu la case tu naloi dise. Aro etu petitioners khan pra koi ase, tai khan pra bar bar Election Commission logote eneka complaint file kurise koise. Hoile bi Election Commission khan pra ekui action naloi kena ase koise. Aro kun bi etu Narendra Modi logote action lobole ready nai koi ase. Aro etu koa nishina court khan bi etu laga tu naloi kena thaki ta cancel kuri dise koi ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki aro bi aji Monday te pra Supreme Court khan pra Delhi Chief Minister laga case tu aro bi stay extend kuri dise August tak. Etu la ki ase koile, poila Chief Minister pra Dhruv Rathee laga, etu Aam Aadmi Party khan pra Dhruv Rathee pra etu kiba video BJP ke allegation dalia laga video Twitter te post kura laga retweet kurise. Etu tu Aam Aadmi Party khan pra post kura laga nohoi, hoile bi khali retweet share kurise. To etu la case tu tate BJP khan pra Aam Aadmi Party khan logote file case kurise. Etia tak bi Supreme Court te larai kuri ase. Aro enika ekta video share kura karne iman Supreme Court tak enika jabo para na ki? Etu to ekdom dangor khobor ekta ase. Hoile bi tate Chief Minister pra koi ase, aro Aam Aadmi Party khan pra koi ase. Etu tu tai khan pra guilty hoise, aro sorry bi mangise, video bi delete kurise. Hoile bi etia tak bi BJP khan pra tai khan la piche te polai ase. Koa nishina, etu tu Aam Aadmi Party khan pra share kura laga bi nohoi, khali sharing kura laga, etu retweet kura laga ase. Aro etu nishina apni khan Dhruv Rathee tu kun ase koile, sabse India te smartest, ekdum smart, ekdum dimag thaka laga ase. India te ki problem jai ase, pura tai pra expose kuri thake. Aro etu la dimag tu na scientist khan laga bi ekdum dangor ase. Apni khan bi YouTube te tai laga sabi, etu highly recommend kuri ase moi. Aro tai laga life bi ekdum danger te dhali kena enika Indian karne kam kuri ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro breaking news tu enika ase ki, aji Congress laga leader Shashi Tharoor pra koi ase ki, moi khan tu Narendra Modi September tak na rukhibo lagibo koi ase. Ki karne ase koile, enika BJP khan pra juti jitile bi Narendra Modi tu Prime Minister na kuribo koi ase. Etu tu tai kete bi Prime Minister na kuribo koi ase. Aro enika dangor khobor ekta aro bi ulta pulta laga ula ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki, ite media te etu pura circulate kura ase, ki karne ase koile, Bihar laga Chief Minister Nitish Kumar tu etu Prime Minister logote bohi kena BJP la flag dhuri ase. Ki karne etu bishi viral hoi jai ase koile, etu Bihar laga government tu BJP nohoi de, etu Nitish Kumar laga party alag ase, hoile bi tai pra enika BJP laga flag etu logo dhura tu bishi surprise khai ase. Ki karne ase koile, etu Bihar laga Nitish Kumar khan bi poila tu INDIA laga mani Congress laga alliance thakise, hoile bi achanak pra tai khan pra switch kurise aro tate pra resign kuri kena BJP ke support kurise. Aro etu tu tai tu ite etu INDIA laga alliance nohoi, hoile bi etu BJP la alliance ekta bana loise. Hoile bi Nitish Kumar pra tai laga nijor logo bi chari kena enika BJP la logo dhura tu internet te enika puzzle, enika pura te phelai ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki, Home Minister Amit Shah pra koi ase ki, Prime Minister Narendra Modi tu duibar enika Prime Minister hoise 10 saal. To tai pra India laga constitution nohole etu Muslim khan la ki ki la reservation hatabo koile aram pra hatabo para laga thakise koi ase, kun pra tai khan ke rukhibo para laga thakise koi ase. Etu matlab tu tai pra side pra koi ase, tai khan pra etu constitution, India la constitution nohole reservation khan hatabo koile bi hatabo paribo, hoile bi tai khan tu nahatabo koa laga ekta nishana dia ase. Etu nishina yate etu manu khan pra comment section te koi ase, kun bi nai, etu tu election doesn't mean opposition khan pra eneka oppose kura laga nohoi kena public khan laga awaz bi sabo lagibo koi ase. Aro Home Minister Amit Shah pra koi ase, kun bi tai khan ke rukhibo napara laga thakise koise koile galat ase koise, public khan pra rukhibo koi ase. Etu tu kila manu Home Minister Amit Shah la dimag te tu khali opposition aro ruling party cholai ase koise, public ke nasai kena. Hoile etu tu dangor statement ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro breaking news tu enika ase ki aji Aam Aadmi Party laga Chief Minister, Chief para koi ase ki, ete Indian manu khan para May date 25 te mane election din te Aam Aadmi Party khan ke select kurise koile, Aam Aadmi Party karne vote dise koile, tai tu jail te wapas na jabo koi ase. Etu matlab tu tai khan para jitise koile, tai khan tu automatically enika center te power te ahi jabo koi ase, aro tai tu ketia bi enika jail te wapas na jabo koi ase. To etu koa logo logo BJP party workers khan, BJP laga supporters khan para koi ase, to etia tu clear hoise, moi khan pura ahibi BJP ke vote dibo koi ase, aro enika Aam Aadmi Party la chief tu wapas jail te phatai dibo koi kena campaign shuru kurise koi ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Maldives laga defense minister para admit kurise ki Maldives laga pilot khan mane army laga pilot khan tu Indian government khan para aircraft poila gift kura laga tu tai khan nijor etu cholabo na pari kena ase koise. Kila ki karne ase koile, etu Maldives te Indian government khan para enika pura enika banduk khan, etu aircraft military laga ki ki bishi tai khan ke di kena thakise, aro etu khan pura tate Indian government khan para sai di kena thakise. To etu Maldives laga president para Indian manu pura khitai dise, aro etu tu Indian manu para etu aircraft dia laga tu tai khan tu cholabo na pari kena ase koise, aro etu tu saram kha laga ekta ase, etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Hyderabad te aji voting day te etu Hyderabad laga BJP la candidate pura manu etu maiki ke tu jana ase. Tai pura nijor pura enika polling station bitor te ahi kena Muslim khan laga identity check kura shuru hoise. Aadhaar card dekhabi koi kena Aadhaar card check kura ase, aro tai Muslim khan para etu face lukai kena bohe to etu burkha laga na, etu bi hatai kena check kura ase. Tai nijor pura enika check kuri ase etu voting laga, voters laga identity tu. Etu tai la kam nohoi. Tai tu ahi kena olop tu inspection kuribo paribo, hoile bi enika tai tu tate ekui tai laga hak nai, tai laga permission ni nai tai tu. Hoile bi enika tai para kam kura laga tu video te online te bishi viral hoi jaise, kila mane tai nijor para enika Muslim maiki ke enika abuse kuri ase. To etu nishina tate laga collector para tai logote FIR lodge kurise, aro etu under section 171C aro 186 aro 5051C IPC section iman bishi ke 132 lage te enika tai logote FIR lodge kurise koi ase. Hoile bi tai para koi ase ki tai la defense te, etia Hyderabad te 90% voting booth tu compromise kuri kena ase koise. Etu nishina enika Election Commission khan para ekui nakura karne tai para nijor para check kura ase koise. To 100% galat laga ase. Ki karne ase koile Election Commission khan para last month te bi tate para more than 5.41 lakhs voters laga pura delete kuri dise. Mora laga duplicate khan thaka khan pura. To etu matlab to Election Commissions khan tu ekdum effectively kam kura ase tai khan laga, hoile bi etu maiki para ekdum biya galat kam enka kura laga online te ulaise koi ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Andhra Pradesh te apni khan etu sabi, etu MLA para ekdum biya para tate voter ekjon ke, etu mane public ekjon ke thapor khelaise. Ki karne ase koile, etu public para vote dibole enika line te khara kura time te, etu MLA para ekdum piche te para ahi kena tai laga khushi khushi jai kena tai age vote dise koi ase. Etu karne etu manu para tai ke gal dise ki, apni ki karne enika age jaise, line te na bohi kena VIP laga culture use kura ase koisile. Etu MLA para ahi kena tai ke slap kurisile. Etu public para ulta aru bi etu MLA ke slap kuri dise. Tai jon tate para larai kurise, public aru MLA tai jon. Aru etu tu ekdum dangor la khobor ulaise aru online te bishi viral hoi jai ase. Aru etu nishina tate security khan bi ekta bi na dikhe, ki hoise najane, hoile bi enika MLA aru voters tai jon logote enika larai ulaise koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Delhi police khan para aji Monday te koi ase ki Aam Aadmi Party laga Rajya Sabha member etu maiki tai para police khan ke call kuri kena koise ki tate Aam Aadmi Party laga Chief Minister office laga te para etu Chief Minister logote kam kura manu khan para tai logote assault kurise koi ase, tai logote misbehave kurise koi ase. Aru etu tu dangor case ekta ase, nijor Aam Aadmi Party para nijor Aam Aadmi logote allegation dhala ase. Etu tu politics ase na kia ase najane. Hoile bi police khan para koi ase, tai khan para wapas etu ke call kuribole, confirm kuribole kurise, hoile bi etia tak bi approach kuribo napare kena ase koise. Hoile bi etu la allegation hosa thakise koile, etu tu kiba dangor politics kheli ase Delhi te. Ki karne ase koile, Delhi Chief Minister laga matlab tu Aam Aadmi Party chief ke accuse kuribole koshish kura ase, aru etu maiki pra, aru tai bi koa nishina Aam Aadmi Party laga Rajya Sabha member ase tai bi. Aru etu tu kiba dangor ulta pulta hobole ase na najane, hoile bi enika aji dangor news ula ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching my video till the end. Notun ase koile morom pra subscribe kori dibi. Etia tak bi sai ase koile morom pra moi la video share bi kori dibi, like bi kori dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase.